Good morning, everyone. Welcome to Other Than Education, the English Council. You are on phase three. We're talking about the past. අතීතයේ අපි මොනවද කරේ සහ අපි ගිය ටිකේම කතා කරේ common verbs ගැන because one of those instances we get stuck when using simple past and simple past is yet to be that tense many of us struggle with because we have to think about the past form of the verb, the second form of the verb when constructing the sentences. Even though it is a very easy tense, we've made it a bit more complicated because of overthinking, I guess. 95% of the students make mistakes when simple past, even though they claim that they have problems with tenses. It's not about all the tenses, it's about the simple past tense mainly. So, not only simple past, the past tense as a whole. So, we are talking about past tense and we've been talking about past tense for like 4 weeks now. Because there's a lot to cover in past tense, practicing the formation as well as we are touching the basics also. We are doing mini and very basic activities, exercises from books so that I want you to get hold of these little things and places where we tend to make mistakes. We are touching at these things as well. So, week before the last, we were talking about this construction past progressive tense. It was actually before the past tense. As I told you, there was a technical fault. So because of that, we couldn't telecast the program of simple past tense. It was after that, this tense, past progressive tense. Again, past continuous tense. But passe tamai api hari simple past ekak aave. Namuth issala me yannone simple past. Samahara welawata ogolo balanne athi api oy digatama follow karana nan. Ai me past continuous tense ekak aave simple past walata kalin kiyala. Ehema une podak technical fault ekak thibuna nisa apita simple past lessons tika da ganna beri una. Namuth den me api karagena yanne normal widiyata man revise karagena yanneth eka api me me dewal kara me me dewal tika YouTube ekek බලන්න පුළුවන් මේවා මගේ අරුණා නම් ආයි බලලා ඉගෙන ගන්න පුළුවන් මේ ටික අපි කරපු ටිකමයි මම කවර් කරගෙන යන්නේ නමුත් ඒකට අමතරව අපිට තව past වල අත්‍යවශ්‍යම වෙන දේවල් ටිකක් කවර් කරනවා එතකොට past continuous tense කියලා මම සිංහලෙන් මම example එක අරගෙන පෙන්නුවේ මොකද අපිට සිංහලෙන් කොච්චර වුණත් අපි tenses කියන එක මම translate කරන්න කියනවා නෙමෙයි නමුත් සිංහලෙන් example එකක් අරගෙන අපි කතා කරද්දී ඒක අපිට දැනෙනවා වැඩි it's okay it's always good to learn the target language in on its own but still when you take examples from your mother tongue it's very easy for you to like feel the tense look at this example look at this single sentence ඊයේ රෑ 8ට ඔයා මොනාද කර කර හිටියේ so ඊයේ රෑ 8ට as you have ඊයේ you know it's a past construction the time word it's the most important thing in tenses you need to know what the past form why we give the past form it is because of the time word let's say someone asks us the question අපිට question එකක් අහවම ඔය අර time word එක yesterday day before yesterday ඔය වචනේ තමයි ඉස්සලාම ඔළුවට එන්නේ ඊට පස්සේ තමයි ඊටු ටික අපි හිතන්න ගන්න අපේ ඔළුව ඉතින් ඒ හින්දා මේක time word එක ඉතාමත්ම වැදගත් right so ඊයේ රෑ 8ට ඔයා මොනාද කර කර හිටියේ මං අහන්නේ මොනාද කරේ කියලා නෙමෙයි මොනාද කර කර හිටියේ ඒ කියන්නේ මොනවද වෙමින් තිබුණේ so this shows some continuity so let's say this is the past මෙන්න මේ ඔක්කොම past tense මේ මොකක් හරි ඊයේ රෑ 8 කියන්නේ මේක කියලා හිතන්න මේ 8ේදී 8 වෙනකොට මොනාද ඔයා කර කර හිටියේ ඒ කියන්නේ 8ට පොඩ්ඩකට හරි කලින් පටන් ගත් action එකක් 8ට පස්සේ මේක උනාද නැද්ද අපි දන්නේ නැහැ නවතින්නත් පුළුවන් ඒක 8ෙන් පස්සේ උනා වෙන්නත් පුළුවන් නමුත් ඔයා 8ට මොනාද කරමින් හිටියේ ඒ කියන්නේ රෑ 8 වෙනකොට මොන හරි මගේ දඟල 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 තිබ්බ action එක මොකක්ද මං පොතක් කියව කියව හිටියේ මං කකා හිටියේ මං එයාත් එක්ක කතා කර කර හිටියේ මම නිදියගෙන හිටියේ මොන හරි දෙයක් මගේ ඇක්ෂන් එකක් වෙමින් තිබුණ වෙලා වෙමින් තිබුණා පාස්ට් එකේදී ඔන්න ඕක තමයි අපි පාස්ට් කන්ටිනියස් කියලා කියන්නේ so we were talking about the meaning and here's the question so don't worry about the question we had a lot of questions coming after this but අපි කවුරු හරි අපෙන් ඇහුවොත් what were you doing at 8 p.m. yesterday කියලා කවුරු හරි ඇහුවොත් මම මේකට උත්තර දෙන්න ඕනේ let's say I was reading a book ඒ කියන්නේ මේකේ තේරුම ඇවිල්ලා මේ 8 කියලා හිතන්නකෝ ඊයේ 8 මේ yesterday right
HBMA වෙලාවෙදි මම කර කර හිටියේ පොතක් කියවන එක. ඒ කියන්නේ මං 8ට කලින් මේ ඇක්ෂන් එක පටන් ගත්තා. නමුත් මං ඒක 8:08 මං මෙතනදි උත්තර දෙන්නේ. මං 8ට පොත කියව කියවි හිටියේ. ඒ කියන්නේ අනිවාර්යයෙන් මං 8ට කලින් ওই ඇක්ෂන් එක පටන් ගන්නේ 8ට විනාඩියක් කලින් හරි. 8ට පස්සේ මේක උනාද? දන්නේ නැහැ. Right? Okay. And we had that. We had few examples as well. And look at the screen. We use past continuous to say that someone was in the middle of doing something at a certain time. This is what I mentioned. අපි මොකක් හරි past එකේ time එකක් refer කළා. අර වෙලාවෙදි මොනාද කරමින් හිටියේ? ආ, ඒ වෙලාවෙදි කරමින් හිටියේ මොනාද? He had already started that action but hadn't finished. We don't know this. Right? I was reading a book at 10 last night. This time last year. ගිය අවුරුද්දේ මේ වෙනකොට මේ වගේ දේවල් ඔයාලට කියන්න වෙනවා නේද? This time last year. We were playing cricket. Mama, cricket සෙල්ලම් කරමින් හිටියේ. අපි කියන්නේ නේද? This time last week. ගිය සුමානේ මේ වෙනකොට I think I was sleeping. Right? ගිය සුමානේ මේ වෙනකොට because I was in a break. So, ගිය සුමානේ මේ වෙනකොට නම් මම නිදියගෙන හිටියේ. Right? This time last week. This time last month. This time last year. ගිය අවුරුද්දේ මේ වෙනකොට, ගිය සතියේ මේ වෙනකොට, ගිය මාසේ මේ වෙනකොට මොනාද කරමින් හිටියේ? ඔයගොල්ලෝ මේ construction එක කියන්න පුළුවන්. කියන්න වෙන වෙලාවල් එනවා. Right? Look at the example. This time last week we were having lunch. හරි. ගිය සුමානේ මේ වෙනකොට අපි කකා හිටියා. හරි. ඔයගේ දේවල් ඔයගොල්ලෝ past එකට refer කරලා කියනවනේ. නේද? ඒ කියන්නේ කළා නෙමෙයි. දැන් බලන්න හොඳටම වෙනස. This time last year we played cricket. ඒකදී අර කරමින් හිටිය ගතියක් දැනෙන්නේ නැහැ. හරි, okay. This time last year we played cricket. Okay. ගිය උරුදු මේ කාලෙදී අපි cricket ගැහැව්වා. ඒ වෙලාවේ කරමින් හිටියද? දන්නේ නැහැ. This time last year we were playing cricket. ඒ වෙලාවේද කරමින් හිටියා. Right. So we had this and then we were talking about okay. We had okay. Give me a second. Cut. Oof. විනාඩියක්. මේකේ බැටරි බැස්සද කොහෙද? All right, right. Hi. Okay. We can start. And let's look at two examples. She was cooking, that is in the middle of something. She started cooking before the point I'm referring to, and she's still in the middle of cooking. She was cooking, but when you say she cooked, started and finished, it means started and finished. පටන් ගත්තා ඉවරයි. She cooked. එයා උයන පටන් ගත්තා ඒක ඉවරයි. But she was cooking. එයා උය උය හිටියේ. Past continuous does not tell us whether an action was finished or not. Past continuous මං කිව්වේ ඉවර වුණාද නැද්ද අපි දන්නේ නැහැ. Only thing you know is it started before the time you are referring to. Perhaps it was finished, perhaps not. ඉවර වෙලා තියෙන අතන so perhaps කියලා කියන්නේ සමහර විට. සමහර විට උගුල අර maybe කියලා කියන්නේ ඒකම තමයි perhaps කියන වචනෙට බය වෙන්න එපා. සමහර විට ඒක ඉවර වෙලා තියෙන්නත් පුළුවන්. සමහර විට ඒක ඉවර වෙලා නැති වෙන්නත් පුළුවන්. දන්නේ නැහැ. හැබැයි අර රෑ 8ට ඊයේ මොනවද කරමින් හිටියේ? යා උය උය හිටියේ. She was cooking. කලින් පටන් ගත්තා ඒක හරි. හැබැයි ඉවර වුණාද දන්නේ නැහැ. We don't know. Right. මෙච්චරයි මේ tense එකෙන් කතා කරන්නේ. ඔයා මේ point එකේදී මොනවද කර කර හිටියේ? And then we were talking about this main usage of past continuous tense. Because past continuous, of course, when someone asks you, what were you doing, man? Ah, I was talking to him. Wow, munada kara kara hitiye. Mama arayata katha kara kara hitiye. Ah, what was she doing? She was sleeping. Yeah, nidiyagena hitiye. Oy wage uttarayak denawata amatharawa meke wedagathma usage ekak thamai ewillla. Past continuous uy සිම්පල් පාස්ටුයි එකතු වෙන තැන. ඒ කියන්නේ මේ වගේ එක්සැම්පල් එකක් බලන්න. ඕගොල්ලන්ට පේනව ඇති උඩ තියෙනවා. රයිට්. මම නැගිටිනකොට හොඳටම වහිනවා. දැන් ඕගොල්ලෝ මේකෙන් සිලෙක්ට් කරන්න ඕනේ පළවෙනි ඇක්ෂන් එක මොකද්ද? මොකද මුලින්ම වෙන්න පටන් ගන්න. මේ ඇක්ෂන් දෙකේ එකකට එකක් සම්බන්ධයි. දැන් ඕගොල්ලන්ට කාට හරි කියන්න පුළුවන් මට මේක කිය මේකම ඉංග්‍රීසි වලින් දෙන්න පුළුවන් මේ විදියට I woke up හොඳටම වහිනවා
it rained. මට මේක මෙහෙම කියන්න පුළුවන්. Sorry, it rained. මේක හරිද වැරදිද? මෙතෙන්දි මම කියන්නේ මේක එක ඇක්ෂන් එකක් වෙමින් තියෙනකොට තව එකක් වෙනවයි කියලා ඔයගලන්ට තේරෙනවද? ඒකේ ටේස්ට් එක වට I woke up it rained එක තේරෙනවද? නෑ. I woke up මන් නැගිට්ටා it rained එක වැස්සා. එච්චරයි. නමුත් මෙතනදි වෙන්නේ මම නැගිටිනකොට හොඳටම වහිනවා. ඒ කියන්නේ මම ටයිම් ලයින් එකක් ඇන්දොත් හිතන්න මම මෙතනදි නැගිටිනවයි කියලා. ආ ඔන්න මන් දැන් නැගිටිනවා. Right? වහින්න පටන් ගන්න කොයි වෙලාවේද? මම නැගිටිනකොටත් වහිනවා නම් මං නැගිටින කලින් ඉඳන්ම වහින්න පටන් ගන්න එපා. So මෙතනදි තමයි started to rain. මම නැගිටිනකොටත් වහිනවා. නැගිටට පස්සේ නැවතුණාද නැද්ද ඒක දන්නේ නැහැ. මම දන්නේ වැහැ වැහැ තියෙනවා. ඒ තියෙනකොට මම නැගිටිනවා. So this is one of those best usages of past continuous tense and simple past coming together, and we had a lot of examples covering this concept of bringing these two tenses together, and we were going beyond the simple sentence structures here. So let's look at it and revise it, and then I'm going to introduce time clauses as well after the break. Welcome after the break, and you're with Arthur there in Education, the English Council, and on phase 3. We're talking about this two simple sentences coming together. Mama negatine kota hondatama wahino. Mama negatine ekane deweniyata wen eka ugulonta therenne mama negatine kota unna man negatinawa. Hondatama wahino. Ekane wassa mama negatine kalin patan aragena wæha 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 wæ tiyenakota tamai mama negatine. So you had a longer action which was raining. And then you had a short action, which is negitta, negitta, short action. So you have the long action and you have this action interrupting my long action, short action interrupting. So now remember this, long action kiyanne mage ara action dekak tiyena nan eke kalin wenna patang gatteka, that is a long action. Vinadi ekata da paya ekata da kalin adala naha, namuth eka mata komari ෂෝට් එකට කලින් වෙන්න අරගෙන තියෙන ටිකකට කලින් හරි. ඊපස්සේ ෂෝට් ඇක්ෂන් එක ඇවිල්ලා ඒක ඉන්ටරප්ට් කරනවා. මගේ ෂෝට් ඇක්ෂන් එක නිසා අරක නවතින්නත් පුළුවන්, නැති වෙන්නත් පුළුවන්. ඒක දන්නේ නැහැ. අපි දන්නේ නැහැ. නමුත් අර කියන්නේ ෂෝට් අරක වෙමින් තියේදී තව එකක් වෙනවා. මේක හොඳටම අපි ප්‍රයෝජනෙට ගන්න තැන තමයි අපි කතන්දර කියනකොට. අරයා යමින් ඉද්දී යාගේ කලින් බෝයිෆ්‍රෙන්ඩ් දැක්කා. So යමින් ඉද්දී ඔන්න ලොง ඇක්ෂන් එක. ඉස්සලම වෙන්නේ යමින් ඉද්දී කලින් බෝයිෆ්‍රෙන්ඩ් දැක්කා. ෂෝට් ඇක්ෂන් ඉන්ටරප්ෂන්. එතනින් පස්සේ මොනවා වුණාද මම දන්නේ නැහැ. කතාව විතර එහාට යයි. ඊළඟට තව එන්න පුළුවන්. මම කකා ඉද්දී නිින්ද ගියා. මොකද මුලින් පටන් ගන්නෙ කකා ඉන්න. ඔකේ මං කන්න පටන් ගන්නවා. And I'm now eating. Right? මම කකා ඉන්න අතරතුර මට නිින්ද ගියා. ෂෝට් ඇක්ෂන්. So we are bringing two actions together, but remember always one of these actions started before one long action, and you have a short action interrupting the first one. Okay, right. So look at the screen. Usually this is one of those very essential usages of past continuous and simple past tense coming together. Look at the screen. Past continuous, I was doing. Past continuous can I was doing, she was doing, he was doing, they were doing, we were doing, you were doing, it was doing. And the simple past, I did, we did, you did, they did, he did, she did, it did, together. And you connect these with the conjunction when or while, right? Something happened in the middle of something else. මොන හරි දෙයක් යමක් වෙන අතරතුරදී සිද්ධ වුණා. ඔය කතාව තමයි දැන් කියන්නේ. So it was raining when I got up. This is what I told you. The conjunction. අපි පොඩි හන්දියක් දාලා තමයි එකතු කරන්නේ. It was raining, I got up. කිසි සම්බන්ධයක් නැහැ sentences දෙකේ වෙන දැම්මේ නැත්තා. It was raining when I got up. සිංහලෙන් උත් අපි කියනවානේ. මම නැගිටිනකොට කොට නැගිටිනකොට වැහැ වැහැ තිබුණේ. නැගිටිනකොට ඔය නැගිටිනකොට තියෙනවනේ ඔය කොට එකේ හන්දිය තමයි ඔය වෙන්නේ. Right? Now, ඔක සිංහලෙන් කියලා ට්‍රාන්ස්ලේට් කරන්න කියන එක නෙමෙයි මම කියන්නේ. නමුත්
සිංහලෙන් ඒක අපිට දැනෙන නිසා ඒක ඉංග්‍රීසියෙන් තේරුම් ගන්න ලේසි. ඔය කොට එක දාන්නේ වෙන්න එකෙන්. Right? Okay. So, you can either have this at the beginning. Look at the screen. You can either say, when I got up, it was raining. දැන් හොඳට මතක තියාගන්න. මේ sentences දෙකනේ. දැන් මේකේ it was raining කියන එක මේ ඇවිල්ලානේ දෙවනියට. Right? It was raining කියන එක දෙවනියට ඇවිල්ලා. When කියන එක මුලට ගිහිල්ලා. When clause එක. Right? The time clause. මේ වෙලාවට අපි සාමාන්‍යයෙන් කොමා එකක් දානවා. පල්ලන පල්ලෙහැකේ කොමා එකක් නෑ නේද? පල්ලෙහැකේ කොමා එකක් නෑ. මොකද conjunction එක කොමා එකේ වැඩේ කරන නිසා. When එක මැද තියෙන නිසා. But now this is very useful when you're writing this. I actually had few examples as well when I was covering the lesson 2 weeks ago. So when මැද තැනකට no comma, but if the when is at the beginning and you don't have anything in between, usually you have a comma to show the two clauses, right? Okay, let's move on. පොඩි තව එකක් බලමු. So it was raining when I got up. මේක තමයි අපි කරපු example එක. And මේක මොකට කියන්න පුළුවන්? I got up while it was raining. Right? While උත් දාන්න පුළුවන් කට්ටිය අහනවනේ නේද? While දාන්න බැරිද කියලා? While කියන්නේ මොකද්ද? එම කාලයේ අතුරතුරදී during that time. So during that time at that time මේ වෙලාවේ තමයි when කියන්නේ. හරියට මේ වෙලාවේ. එතකොට සාමාන්‍යයෙන් අපි when එක පාවිච්චි කරන්නේ simple past එකත් එක්ක. Right? සාමාන්‍යයෙන් අපි when එක පාවිච්චි කරන්නේ simple past එකත් එක්ක. While එක පාවිච්චි කරන්නේ අපි past continuous එකත් එක්ක සාමාන්‍යයෙන්. සාමාන්‍යයෙන් එහෙමයි. එතකොට මේකෙදි when එක මුලට when clause එක මුලට එන්නත් පුළුවන් while clause එක මුලට එන්නත් පුළුවන් no problem. ඔබට පුරුදු විදිහට ඒක කියන්න පුළුවන් කටට හුරු වෙන විදිහට තමුන්ට හරි විදිහට කියන්න පුළුවන්. So we were talking about this and we had few examples as well. So look at this comparison. Look at the screen. මේ timeline එකේ අපි අඳින්නයි යන්නේ. උන දැන් තේරුම් ගන්න මේ අපි ඉගෙනගත meaning එකෙන් අපි comparison එකක් කරන්න යන්නේ. When Nihal came home, we were having dinner. So now I want you to recognize which action happened first or started to happen first, and then which one interrupted or which one is the second. When Nihal came home, we were having dinner. Meke mulin wenne mokadda? Api kiyemu ko Nihal enawa. Ekada mulin enne kana patan ganna ekada. When Nihal came home, when dala tiyenawa kota. කොට්ට කෑල්ල ඔන්න ඇවිල්ලා. නිහාල් ගෙදර එනකොට අපි කමින් හිටියේ. So which one is the first action? This is the first action. නිහාල් ගෙදර එනකොට, so here we started to have dinner. ඔන්න මන් දැන් කකා ඉන්නවා. හරි අපි කකා ඉන්නවා. කකා ඉන්නකොට මොකද වෙන්නේ? කවුද එන්නේ? එනවා නිමල් කොල්ලා. Right? Nimal came. Right. So after Nimal came, I don't know whether we still continued to have dinner or whether we stopped it or we had dinner with Nimal. දන්නේ නැහැ. නමුත් නිමල් එනකොට අපි කකා හිටියේ. නිමල් එනකොට අපි කකා හිටියේ. Second one. බලන්න දෙකටම simple past දැම්ම මොකද වෙන්නේ කියලා. Look at the screen. When Nihal came home, look at the screen, the second one. When Nihal came home, we had dinner. Right? Look at the screen. The second one. When Nihal came home, we had dinner. Nihal aavama, when Nihal came home, we had dinner. Meka nikamma, Nihal gedara aavama, menna Nihal aava. We had dinner. Nihalava api kewa. Nihalava api kewa. Nihalana kota api kamin de hiti ne. Nihalana kota api kamin ne me hiti. Nihalava ඊට පස්සේ api kewa. Anne wage meaning ekak enne. So remember when Nihal came home we were having dinner. Nihalana kota api kamin hitiye. Mage kona singalen liyanna. Palawini eka. Nihal ena kota අපි කමින් හිටියේ. කකා හිටියේ. සිම්පල් සිංහලෙන් කියනවා අපි කමින් හිටියේ.
නිහාල් ආවම අපි කෑව. So two different meanings. Remember. So past continuous එකත් එක simple past එකතු වෙනකොටයි simple past දෙකක් එකතු වෙනකොටයි තේරුම් දෙක. Right. Let's move on. So now we are going to learn using time clauses. Then by when depa clause දැක්ක ගමන් time clause දැක්ක ගමන් බය වෙන්න එපා. clause එකක් කියලා කියන්නේ simply subject එකකුයි verb එකකුයි තියෙනකොට ඒකට අපි කියනවා වාක්‍ය ඛණ්ඩයක්. එමෙ නැත්නම් clause එකක් කියලා. right? එතකොට time clauses කියන්නේ මොන හරි කාලානුරූපී වචනයක් එක්ක වාක්‍ය ඛණ්ඩයක් යෙදෙනවා නම් ඒකට අපි කියනවා time clause කියලා. so look at the example. after I finished work I went to bed. හරි. මම timeline එකක මේක අඳින්න කියලා කිව්වොත් ඕගලන්ට after I finished work I went to bed. දැන් සමහර අයට meaning එක තේරුම් ගන්නකම් timeline එකක් කියලා කියන්නේ අර මුලින් වෙන්නේ මොකද්ද පස්සේ වෙන්නේ මොකද්ද ඕ දෙක තේරුම් ගන්න අපි පාවිච්චි කරන කාලයේ රේඛාව. ඔයගොල්ලන්ට ඒක පුළුවන් තනියෙන් ඇඳලා ගෙදර පුරුදු වෙන්නේ එක එක සිද්ධි අරගෙන තේරුම් ගන්න. after I finished work I went to bed. මේකේ actions දෙකක් තියෙනවා එකක් I finished work අනිත එක I went to bed. මේකේ මොකද්ද මුලින් වෙන්නේ? after I finished work. after කියන වචනේ තේරුම මොකද්ද? යමක් මම කරාට පස්සේ. එහෙනම් මොකක් කරාට පස්සේද? after I finished work. මම වැඩ කරාට පස්සේ මම ඇඳට ගියේ. උන්න දැන් අපි time clauses මම පොඩ්ඩක් දැන් මේ අපිට හැමදාම I went to bed, I finished work, I ate something, I played cricket හැමතිස්සම ওই තනි වාක්‍ය ඔස්සේ ඉන්න බෑනේ අපිට සුට්ටක් after දාලා before දාලා ඔය වගේ ඕවට තමයි අපි කියන්නේ time words කියලා. time conjunctions මේවා ටික දාලා අපිට time clauses හදන්න පුළුවන් ලස්සනට වාක්‍ය එකතු කරන ගමන් අපි ඔන්න ඒකට basic step එකක් තියන්නයි යන්නේ. අපි break එක මේ අද දවස් ඉවර කරන්න කලින් බලන්න මුලින්ම වෙන්නේ මොකද්ද? after I finished work I went to bed. after වාක්‍ය කියලා ඔයගලන්ට තේරෙනවද? මම වැඩ ඉවර කළාට පස්සේ so here I finished work. මේක ඉවරුණාට පස්සේ තමයි මොකද වෙන්නේ? I went to bed. right? මේක මට මේ වගේ I went to bed finished work තියෙනවා නම් මේ වගේ මට incidents දෙකක් තියෙනවා නම් මගේ අතීතේ මට after දාලා මේ දෙනව connect කරන්න පුළුවන්. ඒ කියන්නේ මේ දෙනව මේ අර අපි when while දාලා කට්ටිය එකතු කරා වගේ after I finished work I went to bed. මම ඕගලන්ට ගෙදරදී වැඩක් කරන්න දෙන්නා. ඔය after එකෙම විරුද්ධකනේ before කියලා කියන්නේ. එතකොට ඔයාට කියන්න පුළුවන් ද before I finished work I went to bed ඔය concept එකට අනුව කියන්න පුළුවන් ද? ඒක හිතලා බලන්න. හෙට හම්බෙමු. හෙට හම්බෙලා ඊතුරු time words ගැනත් කතා කරමු. after, before, as soon as ඔය වගේ until ඔය වගේ තියෙන time words ගැන අපි කතා කරමු. I'll see you tomorrow.